Sé que están aquí para desconectarse, tal vez para dormir. Pero antes, denle like, suscríbanse y cuéntenme desde qué rincón del mundo me están escuchando. Ahora sí, acomódense, que esto apenas comienza. Giré despacio. No había nadie, solo un túnel que continuaba, interminable, mientras mi pulso se aceleraba. El silencio forzaba mis latidos a convertirse en golpes sordos, transportándome más profundo en la negrura. Recordé el accidente que me dejó marcado, un pasillo que colapsó y mi cuerpo atrapado bajo toneladas de escombros. Fui dado por muerto hasta que un equipo de rescate rompió el muro. Desde entonces, sobrevivir era un verbo tóxico, una mancha indeleble. La sombra se apareció de nuevo cuando pasé junto a un ventanuco cegado. No era un reflejo exacto. Su torso tenía proporciones inarmónicas. Sus piernas se cruzaban en ángulos imposibles. Me devolvió mi postura con un retardo absurdo, como si me estudiara. Quise gritar, pero el sonido murió en mi garganta. Solo el eco de mis propios pensamientos llenó el túnel. La figura giró la cabeza con lentitud, me señaló con un brazo que parecía no saber dónde terminaba y dónde empezaba. Corrí. Mis pisadas reverberaban como martillos contra un yunque de piedra. Cada respiración era un puñal de aire viciado. Descendí por una escalera sin escalones, una caída controlada que me llevó a un sótano, donde la penumbra era líquida. Allí hallé un panel de control cubierto de polvo y cables pelados. Pulsé un botón al azar y un nervio de electricidad chispeó. El túnel entero vibró, y escuché el murmullo transformarse en un coro de voces que repetían mi nombre con acusación. Me arrastré hasta un cruce de pasillos marcados con flechas oxidadas. La seguí sin fiarme ni un segundo de sus indicaciones. Tras cada curva, la sombra reaparecía, dulcificando mi miedo con su mutismo coreografiado. Las linternas se extinguieron. El mundo quedó en tinieblas. Toqué la pared hasta encontrar una textura diferente. Era un lienzo de cal, cubierto de símbolos tallados con nerviosismo. Un ritual inconcluso. Mis dedos temblaron al acariciar esos surcos. La sombra se deslizó a mi lado. Su respiración era un vacío. La sentí gemir a través del muro. Yo gemía conmigo. Cada gruñido suyo era un lamento de muerte que se colaba en mis oídos. Volví a encender la linterna con un golpe seco. Me iluminé el rostro en el torrente de luz y vi mis ojos hundidos reflejados en una chapa corroída. Detrás de mí, la figura alzó la mano. El aire no se movía, pero mi respiración se transformaba en un eco que rebotaba contra el muro de hormigón curvo. Cada paso era un compás estricto de soledad. Caminaba con la linterna temblando en la mano, deseando que el haz de luz desvaneciera el recuerdo de la caída que me convirtió en superviviente. La seguí sin razonarlo. Me empujó por un pasillo que no existía antes en mi memoria. Sus paredes se estrechaban hasta formar un túnel de carne. El calor exudaba de la piedra. Cada gota de sudor era un grito sumergido. Al fondo, descubrí un cubículo con un catalejo apuntando hacia el infinito. A través de él, vi mi propia mirada observándose desde un andén de tren imaginario. Arriba, un portal brillaba con una luz anaranjada. Me acerqué, tembloroso. La voz de mi madre resonó en mi cabeza. «No vuelvas jamás». Sentí la boca seca. El catalejo me mostró la ciudad subterránea entera, girando en un círculo de vías que no conducían a ningún sitio.
La sombra se fusionó con mi imagen al otro lado del cristal. Su gesto era idéntico al mío, pero con una sonrisa torcida. Me tendí la mano reflejada y la tomé con desconfianza. De pronto, la habitación se cerró como una trampa. Las paredes se doblaron sobre mí, encerrándome en una especie de urna. El catalejo se volvió polvo. El portal se contrajo y desapareció en un suspiro. El eco de mis pasos me abandonó. El silencio se volvió un muro impenetrable. Solo sentí el roce del aliento de la sombra al susurrarme: «Ahora eres yo». El pulso me falló. Caí de rodillas, ensordecido por la quietud. Al mirar atrás, no vi nada. Ni sombra ni vida. El pasillo había regresado a su geometría original, ajeno a mi caída. Me levanté con un hilo de voz. Sabía que debía hallar la salida, pero no existía. Todo era un reflejo interminable de corredores vacíos y puertas iguales. El ciclo no tenía fin. Un rugido profundo surgió de las entrañas del laberinto. Temblor mecánico que agitó las linternas oxidadas. La sombra volvió a emerger, atravesando la pared sin hacer ruido. Me arrastré hacia ella, como un náufrago busca una tabla. Mis dedos se enredaron en su silueta, pero la atravesaron. Sentí su frío traicionero en mi carne. Había llegado al nivel 42 esa mañana, creyendo encontrar respuestas en el laberinto de pasillos que descendían sin fin. Las puertas eran idénticas, placas metálicas sin marcos, como si el espacio se derretiera y se volviera a moldear tras cada curva. En el fondo, sabía que solo un error me había traído hasta allí. Mis rodillas sangraron contra el cemento. De rodillas comprendí que el error familiar jamás sería reparado. La sombra era mi creación, mi propio reflejo de culpa. La figura alzó su mano vendada y marcó mi frente con un símbolo antiguo. Ardió mi piel con un dolor que no tenía origen físico. El laberinto se iluminó con un pulso amarillo, y yo vi mi rostro en todas las grietas. En cada uno, la sombra se reía sin boca. Mi aliento se convirtió en vapor. Sentí mis últimos recuerdos desvanecerse en un vaho triste. La sinestesia me regaló un sabor amargo. Cayó el silencio absoluto. El ciclo se rompió con mi caída. Y en la oscuridad sentí la presencia de mi madre diciéndome adiós. El final fue un suspiro prolongado. Mis párpados colapsaron, dijo. La sombra me envolvió y completó el rito que yo mismo inicié. Y entonces todo concluyó. Mi madre me hablaba en sueños, con su voz suave y rasposa de enfermera de hospital, trayéndome advertencias que mi mente de adulto descartaba al despertar. Ahora, cada frase suya rebotaba en los recovecos de mi memoria, resonando con la misma insistencia de las alarmas oxidadas que ya no emitían sonido. El ciclo se repetía. Abría una puerta, cruzaba un corredor, topaba con un ascensor detenido, bajaba un piso, giraba a la izquierda y volvía a un vestíbulo idéntico al anterior. La calma antinatural aplastaba mi pulso, como si un puño de silencio presionara mis sienes y negara la existencia de un mundo exterior. Las linternas de emergencia parpadeaban con un ritmo irregular. Sentía la vibración de sus pulsos en mis oídos. Una sinestesia que convertía la luz en un sabor metálico. Tartamudeaba mis propias palabras cuando intuía que algo, una sombra, se desplazaba por el rabillo de mi vista. Cuando sea un niñapo praspada una bestiana mubiuma zimenada cado. No tenía manera de medir el tiempo. Las paredes carecían de relojes. A ratos juraba distinguir en el zumbido de los conductos las campanas de un reloj imaginario, tañendo una hora perpetua. Me obsesioné con esa hora que nunca llegaría. El laberinto era antiguo, anterior a la tecnología analógica que aún crujía en viejos tableros de control. Los mecanismos mecánicos chirriaban cuando los rozaba al apoyarme para recuperar el aliento.
A cada crujido percibía un murmullo inverso, como si el metal me susurrara algo que no quería entender. En un vestíbulo circular encontré una silla de cuero gastada, junto a un escritorio donde reposaba una libreta abierta en páginas en blanco. La cerré sin pensarlo. Sabía que si dejaba mi caligrafía allí, la sombra me imitaría con frases que nunca escribí. Avancé por un pasillo cuyos azulejos estaban craquelados. El patrón del suelo vibraba ante mis ojos, provocando que mi mente intentara encontrar simetrías imposibles. Vi el reflejo de la lámpara en un panel de metal pulido, y en él, algo se movió detrás de mi nuca. Llegué a una puerta sellada con cadenas oxidadas. Pude oír el eco de un motor antiguo al otro lado. Creí ver su mano asomarse por una rendija. Tiré de las cadenas y la abrí de un tirón. Dentro, la sala de control yacía inundada de polvo dorado. Paneles parpadeaban en un susurro intermitente. La figura apareció al fondo, inclinándose sobre un tablero de mandos destrozado. Sus manos mecánicas acariciaban los botones y producían un órgano de fantasmas. Me acerqué con la libreta temblando. Quería anotar cada símbolo, pero las palabras se me escapaban. La criatura giró la cabeza en mi dirección, imitando mi gesto con un desfase grotesco. Mi corazón se desbocó. Busqué frenéticamente la grabadora, pulsé play y dejé que mis propias confesiones inundaran el recinto. Mi ruego resonó contra las máquinas muertas. El murmullo del niño mecánico se fusionó con mi voz. De pronto, los relojes en la pared cobraron vida y marcaron la misma hora. Un estruendo súbito sacudió la fábrica. El suelo vibró y vi arder de chispa los viejos cables. El pánico me empujó a retroceder. La figura emergió entre la neblina, ahora más sólida, con ojos que brillaban como carbones ardientes. Avanzó con el temblor de un autómata herido. Yo di un paso atrás, consciente de que su propósito era completar el ciclo de culpa. Corrí por un pasillo lateral, arrastrándome sobre la pierna maltrecha. Las paredes se estrechaban, conspirando para asfixiar mis pulmones. El crujido de su presencia creció a mi espalda. Mi respiración era un tambor de guerra. Al doblar una esquina, tropecé y caí sobre un banco. La linterna rodó y encendió el extremo de una tubería. Vi miradas fantasmales en el resplandor. Aquellas sombras compartían mi pecado. Alcé la vista y hallé un conducto de ventilación entreabierto. Me arrastré hacia él, sintiendo su aliento frío en la nuca. Apreté los dientes y subí con esfuerzo. El hueco desembocó en un pasillo superior, donde la neblina era más densa. El crujido del niño quedó abajo, amortiguado. Me apoyé en la pared y cerré los ojos, tratando de recuperar el aliento. Abrí la verja carcomida que daba acceso al pabellón principal y un escalofrío recorrió mi espalda. La neblina dorada se plegaba sobre mis hombros como un sudario. Cada bocanada de aire tenía el sabor metálico del abandono. Mi pierna coja protestó al avanzar. Un susurro súbito rompió mi refugio. Abrí los ojos y la figura estaba allí, flotando sin tocar el suelo. Su rostro truncado me obligó a exhalar un gemido. No había vía de escape. La sombra se deslizó hacia mí y alzó un brazo torcido. Un hilillo de aceite brotó de sus articulaciones. Susurró un lamento que vibró en mis costillas. «Conmigo». Yo comprendí que me reclamaba. Sacudí la cabeza para liberarme del trance y la figura retrocedió un paso. Sus ojos encendieron el pasillo con un resplandor enfermizo. El déjà vu se rompió en mi mente como un cristal. Me impulsé hacia la puerta más cercana y la empujé con rabia. Estalló en pedazos de madera descascarada. Más neblina fluía ahora desde el exterior. Su murmullo me siguió. Corrí al aire libre, pero la niebla dorada me cubrió como un mar brumoso. Mis pisadas formaban hoyos en el suelo empapado de grasa y barro.
La fábrica quedó atrás, erizada de chimeneas mudas. Tras una última bocanada, la figura emergió de la neblina y cruzó el umbral. Su crujido era un mensaje inaudible. Alcé la voz para gritar, pero expiré solo un gemido roto. Mi pierna cedió y caí con las manos hundidas en el barro. Miré atrás y la fábrica se erguía como un titán dormido. Mis notas se esparcían en el suelo, mojadas e ilegibles. La criatura volvió a mí, difusa en la bruma. Desinfló su forma hasta ser apenas un soplo de hierro. Susurros finales recorrieron mis tímpanos. Completa el laberinto. El viento helado borró mi eco. El barro absorbió mis rodillas ensangrentadas. El niño mecánico se flotó en el aire como un espectro indeciso. Mi vista se nubló y supe que no escaparía. El ciclo de culpa regresaría conmigo, a cada paso. Cerré los párpados, inundado de resignación. Los pasillos eran interminables galerías de vigas y tornos oxidados. Un laberinto vivo que resistía mi cartografía obsesiva. Mis pasos resonaban con violencia, y cada eco me traicionaba con recuerdos de aquel día en que lo perdí todo. La grabadora muerta en mi bolsillo guardaba cintas fallidas, testigos mudos de mis pesquisas. El silencio respondía con una presión sorda. El mundo se disolvió en neblina dorada. Los pasillos se comprimieron en un único corredor sin fin. Y yo, colérico y derrotado, supe que mi mapa jamás me salvaría. Había vuelto para recomponer un error ancestral, aunque no entendiera bien cuál. Mi mente colérica se debatía entre la culpa y la rabia, y el déjà vu me alcanzaba en cada bifurcación. La maquinaria inerte musitaba nombres olvidados. Sentí el peso de mi investigación convertir cada curva en una trampa mental. En un vestíbulo, encontré un panel de relojes detenidos, sus manecillas clavadas en horas incongruentes. El tic-tac fantasma resonaba en mis sienes. Toqué uno, esperando una respuesta mecánica. Solo brotó un chirrido agonizante. Mis notas en la libreta temblaron ante mis ojos, como si las líneas quisieran reordenarse. Memoricé el mapa una vez más, pero los corredores vivían en mutación. El pasillo al que creí pertenecer se había convertido en un callejón sin salida. Me maldije en un susurro. Un crujido emergió de la neblina. Me giré y atisbé una figura pequeña al fondo, oculta tras un haz de luz mortecina. Avancé con cautela y la linterna alumbró su contorno infantil, sus extremidades soldadas con retazos de hierro. Sus articulaciones crujían con un sonido de huesos torcidos. Intenté hablar y mi voz se fragmentó en un grito ahogado. La criatura se deslizó hacia mí con lentitud perversa. Su mirada carente de pupilas desnudaba mi culpa. Su murmullo era un eco de voces rotas. Retrocedí hasta topar con un banco metálico y me senté temblando. Las manos me sudaban tanto que la linterna resbaló. Creí verla desaparecer tras una esquina, pero su crujido persistió. La oí murmurar mi nombre. Me incorporé y seguí el sonido, recorriendo un corredor plagado de cables pelados. El calor mortecino de la maquinaria exhalaba un hedor a quemado. Mi cartografía mental se deshilachó bajo la presión de la niebla. Sentí la sangre latir en mis oídos con premura. Parpadeé y me hallé solo. La figura incorpórea se manifestaba a trozos, un retazo de cabello o de hombro que surgía tras una rama. Su comportamiento era un acecho sin estruendo, una presencia bordada en el campo visual. No había sendero fijo. Cada vez que volvía atrás encontraba muros de vegetación. Mis pasos trazaban un laberinto imposible. Recordé cómo Elena me enseñó a descifrar signos de aves, y ahora las aves callaban. El aire se espesó y murmulló en un idioma de hojas marchitas.
Sentí susurros contra mi oído, voces colectivas que tejían mi derrota. Mis rodillas cedieron y caí. La bruma ascendió, cubriéndome los hombros. Vi pasar siluetas infantiles tras los mangles. Sus risas se tornaron gritos ahogados. El anochecer falso se coló por mis párpados y respiré su peso sobre mi boca. Cada bocanada era una daga helada. El corazón dolía con el ritmo de un martirio. Me incorporé y noté sangre seca en mi antebrazo. No recordaba haberme herido, pero la isla exigía sacrificios impíos. Avancé hacia una columna de roca que parecía sostener el cielo parado. Toqué la piedra y el murmullo ascendió en un coro de lamentos. Vi mi reflejo en un charco diminuto, y la figura de Helena emergió con rostro incompleto. Sus ojos eran naipes rotos. Quise extender la mano, pero el charco se contrajo y se traspasó con un silencio hiriente. Mi grito murió en la garganta. La figura se disolvió en la neblina. Volví a caminar, influido por un impulso de esperanza absurda. El laberinto vegetal se cerró tras mí como un puño. Cada hoja se ensombreció con la promesa de una muerte lenta. En un foso inundado, hallé un trozo de metal oxidado. Lo recogí y sentí un zumbido interior. La isla vibró conmigo, cómplice de mi culpa invisible. Siempre desperté con el crujido de las raíces al moverse bajo la neblina eterna, como si la isla suspirara su propio nombre. Mis huesos rotos crujían al incorporarme, recordándome que seguía vivo. La bruma dorada teñía mis párpados de un sueño inquieto. Las voces se contraían en un gemido continuo, un llamado para confesar lo nunca confesado. Mi pecho se estrujó con remordimientos amordazados. Helena me sonreía atrás de aquellas voces. Me detuve y dejé caer el metal al suelo. El estrépito hizo temblar las raíces. Una risa cavernosa surgió del barro. No era inocente. Bajé por un pasillo de raíces verticales, mi mochila desgastada sacudía mi cuerpo. El aire quemaba mis pulmones. Cada inhalación era un pacto quebrantado. Descubrí una cámara semicircular donde el suelo brillaba como espejo. Al inclinarme, mi reflejo me devolvió un rostro extraño. Mis ojos, infectados de melancolía, se hinchaban como lunas heridas. Detrás de mí, un murmullo metálico. Me giré y hallé un niño de rostro inacabado, sus costuras de metal chispeando. Sus dedos puntiagudos acariciaban el aire. Retrocedí hasta chocar con la pared de raíces. Sentí la presión de su mirada incorpórea. Su respiración era el crujido de la vida quebrada. Continuando aumentado, se van en los día. Que plana sale de la bebida quebrada. Busqué una rendija en la pared y me colé, aferrado a zarzas. La ascensión fue un suplicio de espinas. La figura me imitó a medias, deslizándose sin tocar el suelo. Salí a una plataforma suspendida, un hueco en el follaje donde el crepúsculo brillaba ligero. Me acerqué al borde y vi mis huellas hundirse en un suelo que no existía. El niño metálico flotó detrás de mí. Su murmullo se hizo llanto. La sinestesia transformó esa melodía en un puñal de luz púrpura cóncava. Mi cabeza explotó en memorias rotas. Pensé en Helena y en su última promesa de volver. Su apellido parecía tatuado en el aire. Me incliné y dejé caer el amuleto que llevaba colgando. El crepúsculo no permitía horas. Todo era ambigüedad cuando el sol fingía huir. Caminaba sin rumbo, guiado por destellos violetas que brotaban en el aire denso. Cada paso era un latido descompasado contra mi pecho cansado. El murmullo cesó de golpe, como si rompieran un hilo. Sentí el vacío de mi corazón ceder a un mareo profundo. Contó. El mundo giró. Me desplomé en la plataforma, mis párpados se cerraron con un suspiro. El viento inerte me cubrió con su mano fantasmal. La figura se inclinó,
acariciando mi frente con un dedo frío. Mi último pensamiento fue una súplica trunca. «Perdóname, punto». La risa de Elena me envolvió. «Net». Y en el eterno crepúsculo, mi cuerpo se hizo parte del laberinto. Mi silueta se desdibujaba en la penumbra, y mis dedos tanteaban el aire en busca de una roca firme. Las voces me acosaban con repeticiones de risas ajadas, ecos de un pasado que no terminaba de morir. A veces reconocía una risa y temblaba. Había venido en una expedición de juventud, con brújulas y sacos de dormir, creyendo domar la isla. Mi amor platónico, Elena, desapareció en un claro de mangles retorcidos al primer día. Desde entonces, cada crepúsculo eterno era un recordatorio de su ausencia. Atrapado en un ciclo que retornaba sin tregua, mi maquillaje de cordura cedía al arrullo de la bruma. Los sentidos se confabularon contra mí, los colores gritaban ansias, los sonidos se curvaban en notas distorsionadas. La sinestesia me había convertido en un canal de tormentos. El suelo crujía con pisadas que no eran mías. Me giré con lentitud resignada. No hubo figura alguna. Solo un murmullo trazado en el aire, un aliento de miles de voces que clamaban sin palabras. Avancé hasta un manantial estancado, cuyas aguas sabían a metal y flores secas. Bebí con temblor, ingiriendo recuerdos fragmentados de Elena. Su perfume se mezclaba con el sabor oxidado, y sentí el latido de su ausencia en mi garganta. Me abrazó el silencio como un sudario. No existían brújulas, solo pasajes de tierra que se retorcían. El sendero que cruzaba manglares parecía desdibujarse detrás de mis pasos. En un claro, hallé una piedra pulida que reflejaba mi rostro demacrado. Mi reflejo titiló y alzó el párpado. Creí ver a Elena detrás de mí, su cabellera extendida como un manto húmedo. Las paredes eran testigos de mis gestos repetidos. Las marcas que dejaba en la roca nunca desaparecían, como si la piedra taladrara mi memoria. Sentí un día que mi piel se tornaba líquida. Cada símbolo palpitaba bajo mi carne. El dolor era un mapa que no supe leer. Me recordé niño, riendo en otro lugar, con risas que no cabían en aquel recinto. Mi voz sonaba extraña, como la de un desconocido. Me pregunté si alguna vez reí de verdad. La figura invertida imitó mi sonrisa, pero su boca se estiró en una mueca imposible. El aire se volvió más denso. La noche no terminaba nunca, pero mis párpados se cerraban con dificultad. El insomnio era un gemido continuo que retumbaba en mi cráneo. No podía refugiarme en el sueño. Cada vez que cerraba los ojos, veía escaleras ascendiendo y descendiendo al mismo tiempo. Sentí vértigo sin moverse. Me aferré a mi propio cuerpo. La habitación giró un instante y creí caer en un plano distinto. Cambiana iluara ganasorma entrecumente lenomayas, adintarana beselia bondarugo, y gibian por colegona que sí contra su mani con endutor y mi comerea. Me detuve antes del vértigo, con las uñas hundidas en la piedra. El aire me sostuvo. Mis pasos se volvieron erráticos, impulsivos. Buscaba una salida que no existía. El laberinto me consumía. ¿Cosí? Las paredes me observaban con indiferencia pétrea. No había ojos, pero sentía su juicio silencioso. Mi mente oscilaba entre la fe y la desesperación. La imagen emergió de nuevo, más nítida. Sus manos se movían solas. Fue un anuncio de muerte. La habitación no tenía esquinas ni puertas, solo un muro cilíndrico que me rodeaba sin tregua. Mis dedos recorrían los símbolos tallados en la piedra, buscando un significado que mi mente ya no hallaba. Cada surco era un recuerdo que dolía más que el anterior.
La arena de mis pensamientos se deslizaba sin forma. Ya no distinguía las líneas de mi pasado, solo el retazo de un nombre olvidado. El reflejo aprendió a hablar sin voz. Dijo: «Debes despedirte». Yo lo imité, tembloroso. Ninguna palabra brotó. Comprendí que el ciclo debía romperse, que mi rol era concluir aquel pacto inconsciente con la habitación, pero no sabía cómo. Las escaleras reaparecieron, dibujadas en el muro. Cada escalón representaba un latido que no di. Cerré los ojos y subí con resignación. Al tocar el último símbolo, sentí un choque eléctrico sin corriente. La piedra tembló bajo mi palma. Un trueno mudo retumbó en mi cabeza. El resplandor espectral se intensificó. Mi reflejo se desdibujó en un coro de sombras. Me sentí arrastrado. El rebote de la luz me cegó un segundo. Cuando pude abrir los ojos, ya no estaba solo. El doble se situó frente a mí. Su mano extendida era un túnel hueco. Me invitó a tomarla. Lo hizo en mi nombre. La tragedia me alcanzó en un latido. Sentí cómo mi cuerpo cedía, doblándose sin resistencia. La habitación se cobró su homenaje. Caí de rodillas, con el pecho ardiendo de libertad rota. El reflejo presenció mi caída con lujuria silenciosa. Punto. Yo le devolví mi mirada. El suelo estaba pavimentado con losetas lisas, inmóviles, y mi reflexión se doblaba en ellas como si quisiera huir. Me levantaba cada mañana con la certeza de que nunca hubo un amanecer. La luminiscencia espectral acariciaba mis párpados con un fulgor indefinido. El insomnio expiró con mi último suspiro. Mi cuerpo cayó al centro de la estancia. Todo quedó en calma. La luminiscencia espectral disminuyó hasta un suspiro. Las escaleras y puertas volvieron a la nada. El ciclo se completó. Mi reflejo ocupó mi lugar en la piedra. Su sonrisa invertida se acercó a mis labios inmóviles. Sus uñas dibujaron mi nombre. La habitación quedó vacía de vida. Apenas un eco de pasos que nunca volverán. Contagiante. La piedra selló mi ausencia. El crepúsculo eterno continuó sin testigos. La habitación circular guardó mi historia, y la puerta sin bisagras quedó cerrada para siempre. No había viento ni luz verdadera, solo aquel resplandor frío. La temperatura era inadjetivable, una clavícula de hielo sobre mi piel. Al principio creí que podía soportarlo. Cada noche mis sueños se fragmentaban en pasillos nuevos, escaleras que conducían al mismo sitio, puertas que al abrirlas me devolvían al centro. El silencio era total, salvo por el latido de mi propia sangre. A veces lo confundía con un murmullo lejano. Mi corazón cedía ante la duda. Aprendí a moverte con las manos y a orientarme por el tacto. La habitación se extendía más de lo que mis pasos permitían calcular. Nunca supe si avanzaba o retrocedía. Mi reflejo surgió de un charco de piedra, sin necesidad de cristales. Hablaba cuando yo callaba. Reía con una carcajada hueca. Esa imagen invertida me acompañaba en cada giro. A veces me susurraba secretos que olvidaba al instante. A veces me dejaba solo. El vínculo que creí forjar con aquel doble se volvió mi prisión. Le ofrecí mi verdad y no mi mentira. Y él me lo agradeció con su silencio. Si has llegado hasta aquí, significa que no logré cumplir mi objetivo y que el sueño te ha vencido a pesar de todo. Tienes derecho a desuscribirte. Pero si algo dentro de ti aún duda,
Te espero en el siguiente volumen.